Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, saya akan mempraktekkan cara etika batuk. Yang pertama, ambil satu tisu, kemudian letakkan pada hidung dan mulut. Atau bisa juga menggunakan tangan seperti ini. Setelah itu, ini dibuang ke tong sampah. Lalu basuh tangan dengan air, gunakan sabun. Dan bilas tangan menggunakan air. Setelah itu, lap tangan hingga bersih. Sekian.